Tuni jingkah Bible chang ana simkhom kit diu chu ahile, lekhathot khatna Thessalonian bung 4 chang 1na pat chang 18 chan ana simkhom kit u hite. Chang 1. Chuti ahile, sopite, achaina keijin, keihon Pakai Jesu a nangho chu kajol uva, katilkhou nahiuve. Chutia chu Pathen lunglhaisahna dinga iti chon ding ham ti thudol chu keiho a kona nalah bang u chun chonjom jingun, neiletseh jingun. Chang 2. Ajeh chu Pakai Jesu a nangho ipi thupeh kapeh u nanghon nahenauve. Chang 3. Nangho jonna a kona nakikangse uva, nakisuhtheng ding u chu Pathen lunglam ahi. Chang 4. Nangho amit akimin thengsel le jabolin nabel cheh u phatea kivop ji heleu chun ahi. Chang 5. Pathen helou chidang namdang ho banga huh pan louvin. Chang 6. Chuti chun chonvalin koiman hiche lamdol a hin asopi dohan bol dahen. Ajeh chu masanga nangho kaseipeh sau, kahettoh sau banga chu hitiho phulah a chu Pakai ahi. Chang 7. Pathen in eiho aboh dinga hilouva, atheng ding joh a eikou u ahibouve. Chang 8. Hijeh chun ajop lou chun mihem ajop lou hitalouvin, alhagao theng napepau Pathen chu ajop lou ahi. Chang 9. Kisopi ngailut thudol a vang hinsun hih jongleng akhohpoi. Ajeh chu khat le khat kingailut ding ji Pathen a kona kilhasate nahiuve. Chang 10. Chule Macedonia gam a cheng sopite chunga hichu nabol u ahi. Ahivangin sopite, katil nahiuve, halen in neilet cheh leu chun kati. Chang 11. Chule kathupeh bang u chun kangkhencha umji kichu un, nangma kincheh kibol un. Chule nakhut tah a nakitoh kihabol leu chun kati. Chang 12. Chutile polam a um miho chunga ngeikeicha naum thei dingu ahi. Chule lhahsamna naneilou hel dingu ahi. Chang 13. Sopite ho, kinepna bei midang ho banga nangho lungkhama naum louna dingun, a-imumilte ho thudol helouva naum dingu kanompoi. Chang 14. Jesu athin athoudoh kit tai, ti hi itahsan uva ahile, Pathen in Jesu a a-imumilte ho jong chu amatoh thakhatna ahinpui ding ahi ti iheuve. Chang 15. Hiche jeh a chu Pakai thu a kona hiche thu hi kaseipeh nahiuve. Eiho Pakai hung geija ana hing nalai chengse hi, a-imu masa ho sanga itinama jongle masa jolou ding ihiuve. Chang 17. Chujoule eiho ahing nalai amo chengse hi, amaho chengse chutoh vanlaijol a Pakai lamto dinga meikonga toltouva iumkhom dingu. Chule chutia chu a-imatih chana Pakai toh iumkhom jing dingu ahi. Chang 18. Hiche jeh chun hiti thu hin nangho khat le khat kilhamon touvin.